Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws thiab tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom me phooj ywg thoob plaws hauv lub qab ntuj no na. Hnub no es kuv tuaj saib kuv cov qos na, es tshwj xeeb tshaj plaws yog muaj ib tug dab laug, kuv muaj ib tug dab laug nyob rau teb chaws Amelikas, nws hais tias, kuv hais rau nws hais tias kuv yuav ib daim teb, nws hais tias peb puas muaj liaj teb ua no ces kuv hais tias peb tsis muaj, peb yuav xwb. Es wb nyuam qhuav yuav tau ib daim teb yog 150 cawj na. Es nws hais rau kuv tias li kuv tuaj teb ces kuv pab thaij thaij rau nws saib seb zoo li cas thiab npaum li cas es ho yuav npaum ntawd nyiaj no yom. Ces hnub no es kuv tuaj de zaub na, ces kuv tuaj thaij kuv cov qos thiab kuv daim teb uas kuv yuav 150 cawj no yom, coj los rau kuv tus dab laug pom thiab peb ib tsoom phooj ywg sawv daws pom na. Es tsis muaj liaj tsis muaj teb ua ces txawm yuav kim npaum cas los yuav tau yuav ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es kuv daim teb qos no ces yog daim kuv yuav na, kuv yuav es kuv twb ua ob ci lawm os, ci ua ntej thiab ci no ces puav leej yog ua qos na. Es peb mus saib seb nws npaum li cas thiab. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub teb chaws no ces dej av tsawg tsawg xwb ces yuav tau yuav xwb os, yog tias tsis yuav ces yeej tsis muaj ua li na. Es kuv yuav tag nrho cov qos li no rau puag tid rau pem hav na, ces kuv thaij rau peb saib os. Thov txim ntau na ib tsoom phooj ywg os. Kuv lub niag maiv no ces maiv ob ciaum xwb ces pheej yig xwb ces co co no yom, ces yus ua zoo zoo los nws kheej co li ces thov txim ntau yom, tsis pom zoo. Yus twb ua zoo zoo los nws kheej co co li no ces tsis tshua pom zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws txhob xav li cas rau kuv. Dab laug, kuv tuaj thaij kuv cov qos rau koj saib os. Kuv cov qos ces luaj li no na. Kuv cog tag kuv mam noj peb caug os, cov no ces cog tag mam noj peb caug es cov no ces twb loj loj lawm. Qhov uas sab tid ces twb yog tom qab no noj peb caug tag es niam twb xiam tag es mam li cog ces thiaj li tseem me me na, ho cov uas loj loj ces peb twb yog cog sab no ces yog cog tag mam noj peb caug. Kuv thaij li no qhia rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Teb me me aiv li no xwb los kim nyiaj tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ib qho rau pob tid qhov rau tid ces yog tsis zoo av ces muab cog qos ntoo thiab tsawb lawm xwb. Ho cov uas cog qos no ces yog cov zoo av os. Muab thaij thaij li no nej pom los txhob xav li cas na. Twb yog muaj kuv tus dab laug yuav kom kuv thaij rau kuv tus dab laug saib thiab saib peb lub teb chaws no zoo li cas no es kuv thiaj li tuaj muab thaij thaij li no. Nyuaj nyuaj siab thiab ces tsis los hais khawv txhiaj lawm los nej txhob xav cas na, thaij thaij li no xwb los ho caum caum kuv thiab os ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Tej fab fab li no los lawv yeej cog tag li os, lawv yeej cog qos tag hauv lawm sis mas lawv mam li tsuag tshuaj rau xwb. Fab tshaj plaws na, tej no ces yog nplog li xwb, puab yij li xwb ces lawv ua qos tas fab fab os. Kuv cov ces kuv nthua tag lawm na. Kuv tuaj de zaub ces kuv tuaj thaij li no lauj. Cov me phooj ywg thiab cov me viv ncaus nrog kuv peb mus de zaub noj saib nws puas muaj zaub lawm xyov. Hnub kuv tuaj de mas muaj muaj sis mas ib zaug no mas ntshe tsis muaj, pob Hmoob hneev taw hle hlo tej no xwb ntshe tsis muaj zaub lawm los. Ob, ntshe Hmoob de tag lawm as, tsis muaj zaub lawm as. Ob, nyob lub teb chaws twg los yuav tau khwv tsoom me phooj ywg sawv daws, ua tau tej cov qos li no los txog tom khawb ces nyuaj tshaj plaws li thiab os. De cov zaub zoo li no na phooj ywg, muaj muaj nyob rau hauv cov hav qos ces zoo no. Nej ib tsoom phooj ywg sawv daws nej pom cov zaub no nej puas nyiam noj thiab? Kuv ces kuv ho nyiam nyiam noj cov zaub no yom. Ces kuv ho de cov zaub li no na. Peb mus seb pas laiv de tag lawm los muaj na. Muaj muaj qho me ntsis thiab yom. Muaj qho ntsis thiab os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Lam caum caum kuv peb mus de zaub, tu tu siab nyuaj nyuaj siab ces tsis tau los hais kwv txhiaj na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv thaij de zaub li no xwb los nej txhob xav cas yom. Peb sib cog los saib peb mus de zaub na, tej cov zaub no nej hu li cas na? Ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb ces peb Hmoob Nyab Laj no ces peb hu zaub qaub no xwb os. Tuaj de de tej nim no na. Hmo kawg li thiab lauj, sis mas puab yib tuaj de de ces nplog de de ces tsis tshua muaj lawm. Muaj qhov ntsim li no xwb na. Kuv ces kuv yog ib tug niag neeg nyiam nyiam noj zaub tsuag yom. Xyov nej puas nyiam noj, kuv nyiam nyiam noj zaub tsuag na. Ces kuv nyiam nyiam de cov niag zaub no mus hau tsuag xwb, kuv ho tsis tshua nyiam noj kib. Tej niag hav qos li no xwb ces muaj ib ntus xwb tsis muaj thiab os tsoom phooj ywg. Ib ntus xwb ces cov niag qos loj loj ces nws kuj ho tsis muaj zaub thiab os. Nws muaj ob peb hnub uas tseem do do no thiab xwb na. Yog tias ob peb hnub ces tsis muaj thiab os. Ib tsoom phooj ywg, lub sij no ntuj qhuav qhuav, nej noj dab tsi xwb? Ntshe nej muaj nyiaj ces nej noj nqaij xwb os. Peb ces tsis muaj nyiaj na, tsis muaj nyiaj ces noj zaub xwb, ces yuav tau tuaj de zaub li no na. Yuav tau tuaj de zaub li no es noj zaub xwb os. Nej leej twg xav noj zaub no ho tuaj peb de zaub noj na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. De zaub noj li no xwb los yus lub neej ces yeej yog neeg noj zaub xwb ces noj zaub xwb los yeej qab yam nqaij thiab os ib tsoom phooj ywg. Tej no mas muaj ntau kawg tiag. Tuaj peb de zaub noj cov me viv ncaus, tuaj peb de zaub noj na. Tej no ces zaub mos kawg li na. Tuaj peb de noj, tsis muaj dab tsi ua hmo no tuaj peb de zaub ua hmo na. Tsam no twb yuav tsaus ntuj yom, ces tuaj peb de zaub ua hmo. Li ntawd na ib tsoom phooj ywg, es kuv de de zaub li kuv thaij thaij li no rau nej saib xwb, nej txhob xav cas. Tus ho tsis nyiam saib los ho mus saib khawv txhiaj saib ub saib no yom, tus ho nyiam saib los ho pab caum caum kuv na. Peb tuaj de zaub li no xwb ces ntshe nej ib tsoom me phooj ywg sawv daws, nej noj nqaij xwb ces nej tsis xav noj zaub lauj, nej tsis xav saib li no. Peb ces lub neej nyob teb chaws no ces noj zaub li no xwb na. Es kuv thaij thaij li no na, kuv los tseem de zaub thiab ces kuv thaij li no, kuv de zaub tej no rau pog nrad rau tim tej, kuv mus txog rau pog pem uas kuv cov teb rau pog pem roob rau pem hav no kuv mam li thaij dua rau nej saib rov qab tuaj tim no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob zoo na, tsam no ces kuv tuaj txog sab tim no lawm, kuv tuaj txog sab tim no lawm ces kuv yuav thaij rov qab mus rau sab puag tim ub na, puag ta kuv de zaub ces puag tim cov qos loj loj tim na. Sab tid ces sab xub cog, cog tag mam noj peb caug na, ho sab no ces sab uas noj peb caug tag es niam xiam tag mam tuaj cog ces tseem me me li qhov no. Thaij thaij li no rau nej pom na, ib tsoom phooj ywg. Tshuav ib qho ces mus no rau puag pem hav na. Tshuav ces mus no rau pem ces kuv mam li thaij mus no rau puag pem luag, rau puag pem roob na. Thaij thaij li no rau peb saib os ib tsoom me phooj ywg. Lwm hnub es yog tias muaj txoj hmoo es yus tej niam txiv tub nyob txhij nyob txhua ces tsis luaj twg na. Yog tias txoj hmoo tsis zoo es lub ntuj ho qee ib tug lawm los ho hnov yus lub suab ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Thaij thaij li no cia es lwm hnub yus tej me tub me nyuam thiaj tau saib os, thiab yus los laus ces yus thiaj pom hais tias thaum yus hluas es yus ua dab tsi rau dab tsi na ib tsoom phooj ywg. Puag pem ub ces deb deb ces ntshe Kuv yuav mus tsis taus txog pem li na. Tshuav qhov no rau pob pem roob si mas deb dhau ntshe kuv mus tsis nto pem li os. Nce toj thiab ces ntshe kuv mus tsis tau txog pem li na. Rau pog pem roob rau pem tiaj ces mus tsis tau li os. Ib tsoom phooj ywg, ntshe kuv yuav mus no rov qab mus tsev xwb. Kuv de zaub tag lawm ces kuv rov qab mus tsev na. Thaij thaij li no dab laug koj pom ces kuv qhov teb kuv hais rau koj tias kuv yuav 100 ntau lab ces yog qhov no na. Nws kuj tiaj tiaj thiab, nws kuj tiaj tiaj thiab, tab sis mas niag dej kuav kuav muaj muaj kwj deg na. Tej no twb nthuav tag tab sis mas cov me nyuam ua xwb ces ua tsis zoo rau ces tseem fab fab thiab os. Thaij thaij li no nej saib es txhob xav li cas cov me viv ncaus. Hmoob txoj niag kev khwv ces ua li no tas li xwb. Nej txhob xav cas ho caum caum kuv na, txhob tso kuv tseg thiab os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Li ntawd es peb los sib ntsib li no xwb na. Toj roob hauv pes ces mas cas kuv lub maiv mas ua zoo zoo los yeej co tag li xwb os, kuv lub niag maiv ces xov tooj ces pheej nyiaj xwb na. Nej saib kuv de tau zaub zoo no na. Ho de tau tib co zoo no xwb os cov phooj ywg. Kuv tsis tau ib sab tes thaij xwb ces kuv de kuv pov kiag kiag ces zoo no na, yeej ntxhov hnyo li xwb os. Cov no ces ntshe nej ib co phooj ywg twb tsis nyiam noj thiab os, kuv ces kuv ho nyiam nyiam noj na, kuv ho de cov niag zaub no noj. Li ntawd es nyob zoo nej ib tsoom me phooj ywg sawv daws thiab kuv tej me neej tsa, kuv tej me viv ncaus na, es nyob zoo nej sawv daws os. Nws hnub peb ho sib ntsib dua.